saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Karibu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa thanthatũ wa matukũ 6 ma mwei wa kana. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Voyei mũkomo ũthele nĩ ũneeni wa Pastor Dorcas Rigathi kũũ, nake mũtongoi wa Wiper Stephen Kalonzo aikũlya silikalĩ ĩthĩnĩkĩe mũkomo ũũ ene nthĩ maeke kũnyamaa. Mũyũmbe wa Matungulu Stephen Mule kũtũla mũtĩ President Ruto na maminista ma ũĩmi na ũiiti kwa kũema kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kwaĩlya kũndũ kwa kũvoyea mevo mathembo ma Kyumbi, Koma na Kĩvaũnĩ. Na amwaitũ ala mena syana syĩna ũkũũ wa myaka 5 kũtheea kũya Mũtongunĩ Kĩtui kũkwata maũvundĩsyo ma mĩeyele. Vilingi wa maũvoo. Karibu ĩngĩ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwenda silikalĩ ĩmine mũkomo wa matakĩtalĩ na ũla ũendee vaa nthĩ ya Kenya. Aineena, Kalonzo nĩwavikĩa kwĩthĩwa ayenda silikalĩ ĩthĩwe na wĩw'ano na matakĩtalĩ, nĩkwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ nĩmaendee na kũnyamaa na aingĩ kwasya mathayũ kwa kwaĩwa nĩ ũiiti mwaĩlu. Ndeto syake siikwatwa mbau nĩwe mũka wa mũnini wa President, Pastor Dorcas Rigathi, na ũla wakũlya kanisa ũvoye mũkomo ũũ ũthele. Joseph Kĩtheka na maũvoo asu. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtanĩa ũthũkũmi wa myaka 90 ya kwĩtha e thayũ, o ũndũ ũmwe na myaka 70 ya ũthũkũmi wa Bishop Doctor Wilson Mamboleo kanisanĩ wa Deliverance Church Lang'ata, mũnini wa President wa tene Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwakũlya kanisa kũvoya mũno mũkomo ũla ũendee wa matakĩtalĩ nĩ kenda wĩw'ano katĩ wamo na silikalĩ wĩthĩwe. When doctors are on strike, we have reason as a nation to pray and emulate the example of Papa here. I'm just slightly older than George, and pray that this strike comes to a useful conclusion so that we don't continue to lose patients. I've seen the statement by Catholic bishops, Archbishop Martin Kivuva and the others, also calling for the same. If we don't take action now, it may not augur well, even for the future of the nation, because doctors are not ordinary citizens. Kalonzo nĩwaelesya kana nĩ kĩmako kĩnene kwona mũkomo ũũ ũendee, na mwene nthĩ maendee na kũũmĩa. Aiweta kana ĩla kwesa ĩthĩwa na mũkomo, ona etha nĩ wa alimũ, wĩw'ano ũyĩsa ũkwatĩkana ũtiaa itau nene andũnĩ, na nũseo ĩtambya ya mĩtũkĩ ĩkoswa nĩ kenda kũsiĩĩa kĩĩ kĩendee kwa oyu. Our doctors are on strike. I remember that strike by the teachers then. And the good thing about strikes is they don't last forever, but they can leave terrible, terrible scars. We imagine the story of children in the hospitals, in public hospitals. Somebody must have exaggerated this to me, but they said as they went to collect the body of one of their relatives, they found about 20 young babies. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mũka wa mũnini wa President, Mwandu Dorcas Rigathi, aiweta kwa Ngai vai kĩndũ kĩtatonyeka, ayĩsũva ĩkanisa kũũngama na kũkemea ĩveva yĩĩ ĩthũku ya kwĩthĩwa na mũkomo kĩla ĩvinda, nĩ kenda ene nthĩ maeke kũũmĩa. Our brother Stephen Kalonzo has spoken, and he has said that you need to pray. There were strikes. You know, I'm an intercessor. You see now my area was up. If he interceded then, and if there was an answer, how is it that the water is here? Let us be baptized. That is what Philip said. We are all here. Intercessors are here. Why should we live without praying for Kenya? Let's stand and intercede for our Kenya. And thank you for our brother for reminding us. We are preachers. We are people who are called. We have the power. We have the authority to change the atmosphere and to change the heavens so that nobody dies from this strike, and also there is an amicable solution. Go to God and pray. Joseph Kitheka, ngĩlivoti vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwatũla mũtĩ President William Ruto vamwe na maminista elĩ mĩvĩanĩ ya silikalĩ evo mũvĩanĩ wa ũĩmi na ũima wa mwĩĩ. Mule aineena kũya Tala aweta kana President Ruto ndaaĩsa umĩla kũneenea mathĩna amwe ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya wĩvo ũla wĩkũmbĩlĩte mũvĩa wa ũĩmi, aĩmi kũnewa fertilizer kana mbolea sya tati. Ĩngĩ ayenda minista mũvĩanĩ wa ũiiti vaa nthĩ ya Kenya aumĩle na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte matakĩtalĩ kwa nzĩa mbaĩlu vate kũvindĩĩsya kana kũvũthĩĩsya mathĩna ma matakĩtalĩ. Livoti yake mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ, Boni Mũtĩsya. Mũyumbe Stephen Mutinda Mule mwenda President wa ũmũnthĩ William Ruto aĩkĩĩthye kana vaina mathĩna mekũmbĩlĩte mũvĩa wa ũĩmi, kwĩthĩwa mbolea kana fertilizer syĩendee na kũete makũlyo maingĩ kwĩ aĩmi, na President atanesa yumĩlya kũneenea thĩna ũyũ. Mheshimiwa Ruto, ulisapotiwa na kanisa 100 kwa 100, wakisema utatuendesha vizuri, lakini ile tumeona na mambo ya fertilizer, fertilizer inaenda kuchotwa kwa mto, alafu inapakwa makaa ikuwe black, na inauziwa Wakenya wapande mbegu ili tuachane na shida ya njaa, na hao watu haujashika bado wako ofisi. Kama mimi mmoja wa kanisa ya Redeemed hapa Tala, tunasema tunataka kuona haki kwa mkulima wa Kenya. O ta ũu eweta kana nũndũ wa kũmakya awau kũendeea na kũũmĩa na angĩ kũtiwa nĩ thayũ masivitalĩnĩ kumana na mũkomo ũla ũendee vaa Kenya. Mtoto alipelekwa hospitali Kenyatta, madaktari wamegoma, damu imeteremka kutoka mahali inafaa ikafika 4, hakuona mtu wa kumsaidia, ametuacha. Ni uchungu. Hao wazazi walipoitwa mtoto ameachwa, and I want to say this without fear of contradiction. Mahali walienda kupata mtoto wao, walipata more than 30 babies who died the previous night. And we are saying we have a government. Aimwenda minista mũvĩanĩ wa ũiiti kwĩyumĩlya na kũneenea thĩna ũyũ wĩkumbĩlĩte matakĩtalĩ vamwe na atetheesya ma matakĩtalĩ, vate kũneenea maũndũ aya ũtee na kũlea kũmina thĩna ũyũ ũendee na ũmĩsya nthĩ ya Kenya vamwe na ene nthĩ akũni ma kura. Susan Nakhumicha, CS wa health, toka kwa mazishi, toka kuongea na madaktari kwa barabara, mrudi mkae chini, mkubaliane ili madaktari warudi kazini, Wakenya wanaumia. And I know that is the voice of the church, Redeemed Church. Ma'am, tunataka kutuma kwa mheshimiwa ama Bishop Arthur Kitonga. Tukiwa hapa Tala, mwambie atafute huyo CS. Kwanza wamwombee akuwe na akili timamu, si kuongea na madaktari kwa mazishi. Na warudi wakae chini. And the Redeemed Church we want to see, and every other church in front line to make sure that our medics get what they are asking for without any further delay, because we cannot accept any further death in this country. Otherwise, we go to a strike. Mathĩna aya onthe maendee na ĩkumbĩla nthĩ ya Kenya, Mule weta kana nĩ aibu nene nthĩ ya Kenya kũendeea na ĩkonia na maũndũ ma makoani na kwosany'a koti mũnene, ateo vai mathĩna maendee na ũthĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Nimeona leo kwa gazeti tumekopa pesa. Mheshimiwa Ruto, kwa heshima, uliambia Wakenya ukichukua usukani hautakopa, lakini umekopa ukapita kiasi ile ilikopwa na Kibaki na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na vile umekopa, sielewi hii pesa inatumika wapi. Ekai mũtavye mbaitũ, finance bill ĩnaetiwe mbunge, twamĩlea nũndũ wa koti ũla ĩvo. Kweekiwa koti wa makolovia, kweekiwa koti wa ũtala ng'ombe, ngũkũ, mbũi, mbaka ila syĩ kwaku. Kĩla kĩtialĩte ũtatiwa vaa kũtũyĩnũka ngũtavĩsya vaa Secretary General. Kĩla kĩtialĩte ũtaxĩwa nĩ silikalĩ ĩno nĩ kanisa. Athoni maitũ nĩmetĩkĩlile kũkwata mwana wenyu, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka mbau. Na no lasima mbaĩ ĩno anake ta Mule mokĩle makaneenea mbaĩ ingĩ, na mwaitũ Kavindu mokĩle makaneenea mbaĩ ingĩ, mamwĩtĩkĩle mwana wenyu nĩ kana 2027 aokoe nthĩ ĩno. Kaũndĩnĩ ya Masaku, matongolony'a nĩ Toboni Mũtĩsya. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku nĩkũtwaĩĩsya walany'o wa kwaĩlya kũndũ kwa kũvoyea kana shrines itatũ ila yĩ vo, shrine ya Kyumbi, Ikoma vamwe na Kĩvaũnĩ. Ũu nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masaku Francis Mwangangi, ũla waneena ĩtina wa kũkwatĩanĩa na Aklĩsto Akatoleki mboyanĩ syĩ mwanya sya kĩla mwaka ila syatwaĩw'a Kyumbi Shrines ngalĩkonĩ ya Mavoko kaũntĩnĩ ya Masaku. Mwandĩki witũ wa maũvoo Dan Mwongela nĩevikĩte kyathĩnĩ kĩu. Francis Mwangangi ndaneena ĩvinda yĩla wakwatĩanĩa na Akatoleki nthĩnĩ wa mboya syĩ mwanya sya kĩla mwaka ila syatwaĩwe kĩĩmanĩ kya Kyumbi Shrine vaa Mavoko, Ũkamba wa Athi River, nĩwaelesye kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku yĩna walany'o wĩ mwanya wa kwaĩlya kũndũ kũtatũ kwa ũvoya kwĩ vo Komarok Shrine, Kyumbi Shrine, Kĩvaũnĩ Shrine, ila syĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masaku, na kwĩthĩkĩĩthya kana mavindanĩ ma mboya, Aklĩsto maitambũa kũndũnĩ kũu nĩmeethĩa kwĩ kwaĩlu. Those three shrines, kupitia Department of Tourism in Machakos County, under the guidance, directions of the church, tutajaribu juu chini tushirikiane tuone ya kwamba they are where they should be. Ziko vile zinapaswa kuwa. Na siku zinakuja, by the time, God willing, we meet here next, hata kila mtu ataona ya kwamba kutakuwa na tofauti. Juzi, kuna program gavana wetu alinipatia na akaniambia nihakikishe imetendeka. Na hiyo program inashika hii shrine, Komarok, na kuna ingine kanisa inaanzisha upande wa Kibaoni, kuhakikisha kwamba haikai kama hii. Mvua ikipungua, hizo tractor gavana amesema zitarudi, zikuje wafanye, wahakikishe ya kwamba shrine yetu ni sawa. Na wacha sisi hata Wakristo wa hapa katika diocese ya Machakos, je, wengine wakitoka Turkana wakuje pande hii? The same way Komarok Shrine ina attract Wakristo hata sio wa Katoliki. Ukienda pale hata saa hii utapata watu wa madhehebu mbalimbali wanakuja mahali pale. So tushirikiane na serikali yetu ya county vile gavana wetu ametuhakikishia na ametudirect tufanye, tuone ya kwamba shrine zetu, haswa hizo tatu, hakuna mtu yeyote atakuja pale na aseme pande hii iko na serikali kweli. Ũneeni wake nĩwaendanie wa mũmbunge wa kaũntĩ ya Masaku Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, ũla nake wendaa atongoi onthe maendee na ũkwatĩanĩa vamwe na kwaĩlya kũndũ kũu kwa ũvoyea. Ndaelesya kana nĩkũtetheeasya Aklĩsto aingĩ kwĩyaka kĩ-mũĩkĩĩo. And our Machakos Diocese, not forgetting Father Bakista. Indeed, this is a place where we can call a shrine and be proud of as Catholic faithfuls, because we know what we are going through in our journey in life. We have a place we can come and stop to meditate and increase our faith by listening to the word of God and communicating to the Almighty God. I remember very well in these humble beginnings when we were starting in Mlolongo and Athi River, we used to come here and you used to be here very dedicated. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩĩmanĩ kya Kyumbi, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masaku. Livoti syake Daniel Mwongela yĩthĩwa itũtwaa kũya kauntinĩ ya Kitui, na ĩndĩ nĩ vala ikundi ya Stella Mengele Foundation, ĩla ĩtongoew'e nĩ mwini wa mbathi sya Ngai Stella Mengele yĩ mwamba, na ĩla ya Gift Connect nĩsyatwaĩĩsya mavundĩsyo kwĩ amwaitũ ala mena syana sya ũkũũ wa myaka 5 kũtheea kuma wodinĩ ya Mũtongunĩ nĩ ĩũlũ wa ũei na ũima woo wa mwĩĩ vamwe na syana nthĩnĩ wa maũndũ ma kũsũvĩa mĩtwaano na kũvetanga kaũ mĩtwaanonĩ. Maũvundĩsyo asu nĩmetete vamwe matakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Kaui Level 4, vala amwaitũ mathuthw'a kũtethekea masivitalĩnĩ kana kũola mĩisyo ĩla ĩtonya kumĩla ĩla mekũtetheka mĩsyĩnĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaiwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Ĩlako ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nĩaĩ kyathĩnĩ kĩu. Mwini wa mbathi sya kũmũtaĩa Ngai Stella Mengele na ikundi yake ya Stella Mengele Foundation e mwamba na ĩla ya Gifts Connect ũmũnthĩ nĩmatwaĩĩsye kyathĩ kya kũnenge amwaitũ ala aito na ala mena syana nini sya ũkũũ wa myaka 5 kũtheea mavundĩsyo ma kũea syana isu nthĩnĩ wa mĩsingi mĩseo vamwe na kũsũvĩa mĩtwaano. Kyathĩ kĩĩ kyatwawa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩvulany'o wa Ĩlako ũla wĩ wodinĩ ya Mũtongunĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Kana thaũka nako mũndũ wakwa, kumbatĩa kana. Nĩkakuakw'a, na vai mũndũ nthĩ ĩno, yaani vai kĩndũ nthĩ ĩno kĩsovete ta kwĩthĩa wakuie kamũndũ katw'ĩka mwanadamu na nĩkaanũkene. Kĩndũ kyu kĩseo mũno, nĩ zawadi. Kendee, kakumbatĩe, thaũka nako. Amen. Nĩ kenda kana wĩthĩe nĩkakwĩw'a ke secure na nĩkatonya kũlearn syĩndũ ingĩ mbingaingangĩ. Bwana asifiwe sana. Stella na ũla ĩneena na amwaitũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwamenda kũsũvĩa syana vamwe na kũneena nasyo ĩla syĩ nini, no kana kwĩana syĩ na ũĩ vamwe na kĩkĩo. Aimenda amwaitũ kwĩkala vakuvĩ na syana syoo na kũsyaĩa matekũlekelya andũ ma mũkonyo. Asya mental health. Sũvĩa ngoo yaku mbee wa syĩndũ syonthe ila ũsũvĩaa nthĩ ĩno. Bwana asifiwe. Syĩndũ sya ũsũvĩa mbee wa mbesa, asya ngoo. Kya kelĩ kana. Ngoo na kana. Linda hizo vitu kuliko vile unalinda pesa. Tafuta wema wa hizo vitu kuliko vile unatafuta wema wa pesa. Bwana asifiwe sana. Ngoo yaku yĩendeeye naĩ, kĩlĩko kyaku kĩendeeye naĩ, mũsyĩ waku mũima nĩwavurugĩka. Ĩngĩ mwini ũũ endaa mwaitũ kwĩkĩĩthya ũtheu no kana kũnenge syana syoo ũima wa mwĩĩ ũla waĩlĩte, vamwe na kwĩkĩĩthya mĩsyĩ yoo nĩ ĩana, vala wendaa mwaitũ kwĩkala na wendo ĩla me mĩsyĩnĩ. Ndũketeele kavikye myaka 5, nũndũ myaka 5 yavika, akili yĩthĩa yusũĩte 70%. Ĩtĩkĩ yusũsya syana akili nzeve. Asya nzeve. Kathi sukulu kakavĩta. Nĩtĩkwenda syana sitũ ivĩte. Nĩtĩkwenda syana sitũ siendeeye nesa. Na tyo tĩkĩie vitii andũ makwa, Mwĩai nataĩwe. Ndyakwĩa vitii ĩno kwĩkĩa kana kavikie kĩlasi kya nyanya, tambĩĩe va? Kwa niaba ya aka onthe, Auntie Stella, ĩwakwĩsũva wĩke ata? Amen. Wĩthĩe nĩtathea, tĩthesye ngũa sitũ, tĩthesye bedroom sitũ, tĩthesye syoo, asya syoo. Nũndũ mowau maingĩ maumaa va? Nyolote na kyoo kavaketa aka angĩ tĩkenza kyoo, kwani tĩkenza kyoo tĩvũwa nũũ? Na aka tĩyendana na tĩitethany'a. Nasya mũndũ mũka umaalaw'a ai mũndũ mũka ũngĩ. Na amina waĩ kyaũ? Kũu wende ala mendeka, lakini ũimendaa ũmathimĩĩte. Mwendane wendo wa ũtethany'a. Ti sawasawa? Namo aeni ala methoketw'e nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩmathingĩlĩla vata wa amwaitũ kwenda syana syoo na kũsyaĩa ungu wa kĩkĩo. Ĩka kĩndũ. Ndũkasye, ndũsomethya, ndũsũvĩa mwana nũndũ ndĩsĩ ndwĩ na wĩa wa ovisi, mũtumĩa ndevo, mũtumĩa ndevo, anga andũ ma kwenyu maikũtethasya. Ĩtũme vaya nza. Na mĩkalĩle yaku na mĩtuo yaku ta inyia. Vai mwalimũ mũnene kwa kana ta mũsyai. Tiwa, kana wakasyaa kethaa kailye ta ĩvuku ĩte yandĩke. Kĩla ũũkonia, wakonia mĩthato na kũteta na kwĩkalany'a na andũ naĩ. Kana kau kekalany'a na kyaũ na andũ angĩ naĩ, kaikaatuma ndũũ, na kaikethĩa na andũ ma kwĩka ata? Kũmatethya vaa mbee. Helen Wambua nĩ ndakĩtalĩ kuma sivitalĩnĩ wa Kawi Level 4, aimenda amwaitũ kũtethekea masivitalĩnĩ na kwĩvetangana na mũisyo ĩla ĩtonya kumĩla ĩla meũtethekea mĩsyĩnĩ. Kũsyaĩa sivitalĩ. Kũsyaĩa va? Kũsyaĩa va? Oyu nĩtwendaa kwona ala asũsũ twonaa tene. Tumekataa hiyo. Sawa? Saa hii kuzaa ni free. Ni kweli? Vai na kũĩva mbesa wasyaa sivitalĩ ya serikali. Kwoou matukũ maku mathengee ũkatavw'a matukũ maku wathi clinic, ũthi ũsyaĩe sivitalĩ. mwana osyae mokonĩ ma ndakĩtalĩ na esũvĩwa ũndũ ũla waĩlĩte kwĩka ata? Kũsũvĩĩka. Ti sawa? Aya, wasyaĩa sivitalĩ, mwana ũsu waku nũkũsũvĩĩka ũndũ ũla vaĩlĩte, ti ũndũ ũla ũtonya ũsyaĩa mũsyĩ. Ve mathĩna ta mama matonya kũkwata ĩla wĩ mwito kana wĩsyaa. Aa nĩ amwe ma amwaitũ ala mevikĩte movundĩsyonĩ aa mayĩelesya ũtanu woo ĩtina wa kũnengwa kĩsomo kĩĩ. Tumesaidika na maneno ambayo tumeambiwa mahali hapa, vile tunaweza kukaa na watoto wetu, kuwaongelesha kutoka wakiwa 0 hadi 5 years. Haya, kama wamama tunafaa kuongelesha watoto wetu, kuwapenda, kuwajali na kuwatia moyo. Nasoma maũndũ maingĩ, maũndũ maseo, na ũndũ naĩle kũea mwana, na ũndũ naĩle kwĩsũvĩa nyie ta mũsyai, ndikakwatwe nĩ UTI. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩndĩ mũvea mwana mũndũ ũyũ Onesmus Kyalo, livoti ĩsu yake ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee, tũisyokethĩa twĩthĩwa na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩna ũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nthĩ ya Kenya na France nĩsyũkwatĩanĩa na syĩthũkũmaa kwa vakuvĩ kwaĩlya ũtandĩthya viasala vamwe na maũndũ makonetye ndambũka. Na ĩndĩ ũu nĩ kũatĩanĩa nake minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nthĩ sya nza vaa nthĩ ya Kenya, Musalia Mudavadi, ũla aineena ĩtina wa kũkomana nake minista wa maũndũ ma nthĩ sya nza kuma nthĩ ya France, na ũla nĩ Stephen Sir-Jones, ũla etambũkĩte mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩwaweta kana France nĩkũtetheesya nthĩ ya Kenya kwĩyũkĩlya sektanĩ ya ũkui na ndambũka. Mudavadi nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa na wĩtĩkĩlano wa kwambĩĩa mũlati wa kĩmanza kya silingi bilioni 10, ũla ũkũkĩlya nthĩ ya Kenya kĩkĩthĩo vamwe na maũndũ makonetye ũkui, katĩ wa maũndũ angĩ. And transport, the French government has made a significant mark in the development of Kenya's roads and railway systems. I am pleased to note that Kenya and France have finalized the agreement to facilitate funding of the upgrading of Nairobi Commuter Railway. This project aligns with Kenya's sustainable urban development initiatives, aiming to enhance transport services and mobility in Nairobi metropolitan area. The amount involved here is close to 20 billion Kenya shillings. The two countries have also agreed to expedite the implementation of a key project to create eight social, sports and cultural complexes throughout the country that will be co-financed by the two countries to the tune of 10 billion Kenya shillings. It is a sign of my commitment, that of France, and the partnership shared by our two countries. This partnership is growing, especially since the visit made by our president in 2019. In the face of major global challenges, we have strong and shared convictions. The proof is in the declaration that we have adopted today with my Kenyan counterpart. We adopted this declaration because together we want to be ambitious in the fight against climate change and the stakes at hand in the long term, especially for global stakes. We are also convinced that the international financial system needs to be reformed. Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana nũkũendeea kũvoyea nthĩ ya Kenya yĩthĩwe na mwolooto mwaĩlu. Uhuru nĩwakũlya Akenya methĩwe na ngwatanĩo na mũuo, ĩngĩ aikũlya kanisa ũĩkĩĩthye kana nĩwosaa mwanya woo wa kũkosoa silikalĩ ĩla yakoseaa vamwe na kũtetea aki sya ene nthĩ ila syĩkũendwa ũtee nasyo. We have for too long sometimes taken leadership to mean your capacity to lord it over everybody else. But as the Nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Tumesikia juu ya wasaliti. Nuncio ametuambia hapa mambo ya wasaliti, na ajichunge wasaliti wa kanisa. Mabishop, mjichunge. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. We must always ask ourselves, and especially the leadership of the church, is whether we are still faithful to that calling. Are we still the conscience of society? Or have we forgotten that critical role? In times of difficulty, that consciousness is very important. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo ngũtia mokonĩ make MC Bob nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ethĩwa na ĩkundi ya Kawethei Sisters. Kwoou, tanĩa kĩlungu kĩu, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla wonengelya mũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.